Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero swi tikomba xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the president va fumbarerile kumbexani va khome xibutsa. Ndzi vula leswi mhaka ku Benny Mayengani the president a va ri etindlwini ta vuhaxi ta ka SABC naswona va karhi va hlamusela hi ta vandla ra vona. Ha swi tiva leswaku ri loko wa ku simeka vandla lerintshwa ri fanekele ri titsarisela naswona ku va ri titsarisela ku va ri ya hlawuliwa u fanekele u hakela mali yo karhi. Se muhaxi u vutise xiyimbeleri Benny Mayengani the president leswaku ri va ta hakela hi yini ke kumbe mali ya ku va va hakela va yi kuma kwini. Xiyimbeleri Benny Mayengani the president handle ka ku ti pfinyinga kumbe xani ku ti lumaluma va lo vheta va yi hlamula straight pha va ku va ta hakela hi mhaka ya ku vona i nqambi. A hi voneni kandziyiso lowa ka ballot paper. Loko languta timhaka leta politiki na ku nghena nhlawulo ngopfungopfu mavandla mantshwa ku laveka mali. So funding ya n'wina yi famba njhani? Ni tsundzuka ku hi nkarhi lowu nga hundza ku nghenela nhlawulo wa national ntsena a swi famba kun'wana kwala ka ma 600,000 wa swifundzankulu a ku ri ma 200,000 hi xifundzankulu. Mali funding ya n'wina yi famba njhani? Ni ta hakela man nqambi ta hakela nexo. Okay. Loko ho languta mali leyi va vulavulaka hi yona a hi swimalani i magidi na magidi yo nyawula naswona swi hi kombisa kahle leswaku ri xiyimbeleri Benny Mayengani the president swa ta vula leswaku va kota ku endla mali yo ringanela hi vunqambi. Ha swi tiva leswaku ri van'wanyana eka vunqambi a va endli mali yo vonaka mara swi tikomba ku xiyimbeleri Benny Mayengani the president swa karhi swa va fambela loko swi fika eka vunqambi. Loko hi karhi hi kamba kwala ka swiyenge swa mabulu swa tikomba leswaku ri ku na ku boxeketa swinene. Leswi hi leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ya n'wina mi nga subscribe hi xandla ehenhla ka xin'wana xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka gas. Dilolostro. Ndambavisa maluva.